Bueno, pues aquí estamos iniciando este recorrido. A ver qué tal. Llegamos con la idea de buscar Carpus Aweri en una localidad otra de las que ya he mostrado en anteriores videos. Nunca he venido para acá. Entonces, pues a ver qué tal. No quiero prometer nada, pero aunque sea, esperemos ver algún Ariocarpus o alguna otra especie. Bueno, recién empezando ya podemos ver cositas. Aquí vemos una Coryphantha nikelsia, la colonia que se ve que acaba de florecer. A ver qué más vemos más adelante.